Innalladzina kafaru, majeppu sitongeng-tongenna wawang kafiri, tau massakkae, sawaun alaihim, pada-pada mui masse ri mennanro, a anzartahum, mupattike, mupattike, am lam tunzirhum, enrengnge temmupattike, la yu'minun, iyana mennanro de namateppe. Iyana mennanro de namateppe. Khatamallahu ala qulubihim, natutui Puang Allah Ta'ala masse ri atinna mennanro, wa ala sam'ihim, enrengnge masse ri parengkalinganna mennanro, wa ala absarihim, nennia masse ri pakkitanna mennanro, gisyawa, seddi pallawa. Gisyawa, seddi pallawa. Walahum adzabun azim, nanapunnaina mennanro paccallang masero maraja. Paccallang masero maraja. Jadi, di dalam dua ayat ini, narampe Puang Allah Ta'ala iyaro tau kapere'e, manessae kapere. Kafir di sini adalah ateis. Ya, de namateppe engka Puang Allah Ta'ala. Ya, manessa-nessa. De namateppe engka yaseng ahera. De namateppe engka yaseng malaika. Ya, ateis namanya. Kapere, to massakka. Orang yang seperti ini, kata Allah, mudakwaiwi, de mudakwaiwi, mucaritangi, de muaccaritangi, mappedetokangi, de mappedetokangi, maccaramangi, de maccaramangi, pada-pada mui. Ya, pada-pada mui ro. De namateppe. Ya, tattutu atinna, naseng Puang Allah Ta'ala. Laitutu atinna, laitutu parengkalinganna, laitutu pakkitanna. Ya, laitutu maneng ro. De namarengkalinga, tidak mendengar lagi fatwa-fatwa, tidak mendengar lagi ceramah dan sebagainya. Natutu Puang Allah Ta'ala. Jadi, narekko makkuero, natutu Puang Allah Ta'ala makkeda, iyena kapere sitongeng-tongenna iye, ya mattentuni onrona, iyanaritu paccallang maraja pole ri Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya, magi na to makkeda kapere, saba'na yaseng kapere nasaba itu tau itu sijajiangngi teppena. Semua manusia lahir sijajiang teppena, engka maneng teppena tauwe. Ya, engka maneng teppena. Jadi, yasengngi massakka nasaba nassakkarengngi ro teppena ro. Nassakkarengngi. Engka teppe nawerengngi Puang Allah Ta'ala sijajiangngi ro. Ya, jadi ada cikal bakal iman nih di dalam diri kita semua. Ya, iyanatu passabarenna, narekko engka tau makkuaro, akhir-akhir kehidupannya itu, akhir-akhir kehidupannya narekko macawe'ni mate, biasa pitang. Biasa pitang iro. Lai pitang iro, iro ipetasisangi. Tapi narekko pitanni makkuaro, dena naritarima teppe'na. Siapa contohnya? Yaitu, biasa diceritakan bahwa ada di Jerman itu ada nama Hitler, ya, seorang, aga je senero, diktator, ya, termasuk Fir'aun. Itu Fir'aun, wettunna macawe mate, laipitangi ri Puang Allah Ta'ala. Laipitangi ri Puang Allah Ta'ala ro, yasengnge Tappa mateppe'ni okkoro. Gorani ku tengngana tasie, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Mateppe'na. Mateppe'na ko puanna Harun sibawa Nabi Musa. Naiki wettuero de nariterima teppe'na. Magi nasaba okkoni edda'na monro nyawana. De narima teppe'na. Tapi gora ero, gora Firaun ko tengngana tasie. Wettunna peccu-peccu tengngana tasie ro tallemme. Maka de mateppe'na. Mateppe'na naseng. Magi nakkaro, ini buktinya bahwa sebenarnya, engka maneng teppe'na tauwe. Tapi nassakarengngi. Ya, ina riaseng kapere, nasaba nassakarengngi. De namelo mateppe. Padahal di dalam hatinya itu sebenarnya, ya, diberikan, apa namanya, fitrah, diberikan bibit-bibit iman. Engka maneng bibit-bibit iman nawerengngi tauwe, sijijangngiro. "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Makkeda Nabitta, sininna tauwe rijajiangngi nasaba fitrah. Fitrah di sini salah satu pengertiannya adalah bibit-bibit iman di dalam hati kita semua. Mudah-mudahan apa yang sampaikan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.